Laga atma te kiman kiman khan bhari thakise koile bi, Isor ke thanks di ase, kile koile tai para ami khan ke jibit laga etu sas rakhi di na. Aji prithibi te dukh sukh kiman kiman thakise koile bi ami khan ena life long kuri rakhi di karne Isor ke thanks di ase. Etu la privilege tu apni aru ami ke dia tu ami khan la bhal karne nahoi. Hoile bi Isor la morom ami khan la opor te ekta nodi, pani puri la season te hobi, na puri la season te hobi, na dry season te hoise koile bi, pani hodai non stop jai thaki la nisna na ami khan la opor te Isor la morom ena thaki karne ase. Etu karne Isor ke thanks ase. Kali rati ami khan laga ma'am para he moi ke aji la service te kotha koi dibi de ena koi karne tai ke bi thanks. Ami khan la chairperson para bi etia humai di karne tai ke bi thanks. Kiman manu ahibole parise, ami khan mon ekta kuri kena Isor la kotha hunibo, ami pratna kuribo. Praise Lord, praise Lord, praise Lord. Sorgo te thaka Prabhu Isu, apna naam ucha kuri di ase. Apni laga morom mahima tu ami khan la opor te ekta nodi hodai din, bhal la din te, biya la din te, pani puri la din te, pani na puri la din te, hodai never ending flow kuri thaki nisna ase Isor. Ami khan na punche karne ase, na hoile tu hodai apna morom tu ami khan ke dangor bi na hoi, chutu bi na hoi, hodai enika ekta kuri rakhi di karne apni la naam ucha kuri di ase. Aji rati ami khan mili kena apna kotha opor te sabole karne ami khan apna laga age te ahi jaise. Apni para he hunibole paribole laga atma la kan khuli dibi de Isor. Atma laga mon etu ready kuri kena apna kotha etu bujibole dibole karne apni para moi khan ke spiritual laga understanding, spiritual laga knowledge khuli moi khan ke dibole karne para apni para moi khan ke modot kuri dibi koi pratna kuri ase Isor. Ami he kotha kobo, hoile bi Isor apni para he, apni laga bacha khan sob manu ke kotha kuri dibi de. Awaz tu ami para olabo, hoile bi apni moi ke cholai dibi. Ami la awaz etu para apna ekta instrument kuri dibi de. Nazareth Jisu la naam te para hukti mangi ase. Amen. Praise Lord, praise Lord, praise Lord. Ami ekta hostel khola ase. Hostel tate tu students khan karne aru PG, working people khan karne bi inia etu niche te Dimapur te cholai ase. Aru hostel la naam tu Easter Hostel koina inia cholai ase. Easter Hostel kon Easter etu tu ki karne etu olaise na koise koile tu moi ekta olop etu testimony koi dibo de. Moi puri time te, moi laga bachelor graduate hobole time te, ami khan laga college tu Germans aru US khan para ami khan ke sponsor kuri thaki ase. To ami khan graduation na hola age te Germans khan age ahi na moi khan ke conference 3 din loi thakise. Etu piche te aru US khan ahi na continue kuri na moi khan ke etu conference loi thakise. Tate manu 10 to 15,000 inia ahi thake. Aru tate translation, South India te para purise, to translation bi inia thaki ase. Ek din ami khan etu, ami khan la kali Sunday to ami khan la graduation ase, inia koi laga. Aji rati la conference te, ami khan laga preacher, ami khan la sponsor USA te para aha manu khan ahi kena ami khan karne, North Eastern students khan karne pratna kuribole Isor la program ahi ase, etu karne North East students khan kiman manu ase, age te ahibi, inia koi moi khan ke matise. To etu la humai te moi khan around 18 manu ase, mota maiki mili kena ami khan etu college te thaka la. Graduating student plus etu first year, second year te thaka manu. To ami khan graduating students khan to ami khan pasjon nisna ase. Mota ekta, mota tinta aru maiki moi khan tinjon inika ase. Moi khan choijon inika, choijon satjon nisna ena thakise. To ami khan inika, ami khan ke C, church bishi dangor ase, etu karne C form te para moi khan ke khara kuribole dise. Aru etu building laga, etu church la bitor te, etu main platform te thakibole la around 5 to 6,000 manu etu compact kure. Aru dusra alag alag hall kuri na, etu LED cinema nisna na, picture te para inia group, group, group kuri kene inia conference loi thake la humai te. Ami khan karne pratna kuri time te, speaker tu khara kuri kene speech dia ase, aru prophecy kuri ase, aru tai laga PA, tai laga, tai logote aha para moi laga kan te age ahi moi ke koise. Man of God para apni ke age te ulai kena ahibi, apni karne pratna kuri dibo koi, moi khan pratna kuri time te moi laga kan te ena kuri dise. Ami ulaise. To moi suku khuli kena saise, kun ke bi mati thaka nai. Moi age ulaise. Etu piche moi la satni duita le matise. To moi ulai time te Isor la kotha ena koise. Ami la opor te Esther laga ekta chehra dikhi ase. Esther la spirit, Queen Esther la spirit ena dikhi ase. Etu karne moi ke etu anointing dibo lagi ase, ena kuri moi ke etu pratna kuri di laga. Etu laga yad ahishe, moi ministry tu ketia khulibo, hostel ministry ta, etu ketia khulibo koina bhabna kurishe. Etu la hisab te para moi Easter hostel koina mati thaki ase. Moi la satni duita ke matia lote, ekjon ke Deborah, fighting spirit. Deborah tu kun ase ena koishe koile tu, she was a judge. Na, she was the only woman judge. Tai tu ekta lady judge thakishe Israel manu laga history te. Aru tai tu ekta prophetess thakishe. Enia kurina Israel manu khan karne pratna kuri thakishe. Kiba kibi larai sarai na hoile misunderstanding thakishe koile tu tai judge kuri thakishe. Aru ekta sapne ke tu Mary itu laga enia dikhi kena ami khan ke mati kena ulai kena pratna kuri di laga. Itu moi laga itu ahishe, moi itu kitia ministry khulibo ena koina bhabna ahishe. Itu karne moi la ministry hostel tu moi Easter hostel koina enia mati kena cholai ase de koina koi dia ase. Ami yate hostel ministry tu moi manu khan iman nathake, moi ini limited rakhi thake. Aru moi tate para tak tu Ishwar la kotha bi itu youth khan ke ena koi dia ase. Aru ami khan fasting, hostel fasting khan bi enia thake ase. Ishwar, ami itu 5 saal de Ishwar la kam kuri na aha la humai de, tate duijon tinjon drugs addict students khan bi ahishe de, sunflower la addict. Itu khan ke bi bhal kuri kena, kunba tu ita tu restoration, complete restoration kuri thaka manu bi thake ase. Aru kunba tu dusra khala biya khan ke bi bhal hoi na thaka. Isor najane manu khan itu Isor laga rasta najane thaka khan ke bi inia koi na ahishe. Covid te Isor pra alag pra moikhan ke modot kuri thakishe. Parents khan bi bishi dukh hoi jaishe. Hoile bi Isor toh ami khan ke chara nai. Aru ami khan ke kha la hoishe koile bi, ami toh sponsor nathaki, moi by faith pra etu ministry start kurishe. Family la support nai, financial support nai. Aji tak bi hoile bi, moi biswasi pra, moi kiman student ahi ase, moi biswasi pra fight kuri ase. Moi na kundishe koile toh moi Isor lote pratna kure. Isor, moi ghor la rent dibole napari thaki ase. Ghor khabole la moina te bi napunji thaki ase. Students iman nathake hoile bi, apni pra rasta khuli dibi de, ena koina pratna kuri etu 5 saal la punching ahi ase. Aru Isor pra modot kuri aha la toh moi pra he experience kuribole pari ase. Etu aha la humai te etu saal te toh moi ja saal pra olop gao thik nahoi na aha toh etu saal toh nearly bedridden nisna hoi jaise. Hoile bi moi sapni khan kun khan ke bi koi nai. Na hoile bi moi ena bimar ase, ena bi na koi. Moi para tak spiritually, physically, mentally ena moi ena fighting kuri thakishe. Aru moi hodai biswas ase ki Isor apni pra moi la bimar etu moi taka poisa thaki na moi hostel tu ministry tu khuli ase, hoile bi moi la taka hat te poisa nathake. Hoile bi apni tu moi la healer ase, aru apni tu moi ke changai dibo, apni tu moi ke heal kuri dibo, ena koina fight kuri kuri kena aha tu. October 2, 3 phale tu moi bhal, bhal, bhal kuri na aha, date 5 tu confirm hoi jaise, moi ena bhal pra khara kuri thaka. Aji etu October 5 pra aji tak tu moi pray home te ena ahi kena pratna kuri la time te moi aji tak bi gao tu dukh ase etu nathaki hoishe. October 5 te moi bhal hoi logo logo moi la bhai tu aru hospitalize hobole lagishe. Hoile bi ketia tai bimar hoi jaise, moi Isor logote ena pratna kurishe. Isor apni ke thanks de. Kile koishe koile moi etu beginning of the year bhai khan karne pratna kuri thakishe. Bhai tinta ase, mon bishi bikhai thake. Kile koishe koile atma la rasta te takhan nahi kena mongso la rasta te birai ase. Isor, muria tu takhan ke nadibi de, hoile bi takhan bukhibole pare bole khan tu dibi. Inia kurina etu khan takhan bukhi time te takhan ke revive kuribole dibi de. Aru etu ami khan prithibi etu tu aha tu ami khan jonom lua tu ami khan apna purpose pra ahi thaki ase. Etu karne apni pra takhan la etu time te takhan ke shikai dibi de, atma la rasta dikhai dibi de, ena kurina pratna kurina ahia la humai te Isor pra modot kurishe. Hoi, bimar tu hoishe, mongso tu dukh paishe. Hoile bi tai la life etia bi zinda kurina ami khan logote ase, aru aji moikhan tai ke loina pray home te thaki ase. Ami khan etu struggle kurina, financially struggle ja ase, mentally, emotionally, spiritually moi ena fighting kurina thaka time te kunba tu kotha bi dangor dangor moi ke kotha kurina thakishe. Pray home te ahi piche te bi to moi ekbar ena bhabna kurishe, Isor apni to moi karne justice dibo. Etia taka poisa thaki ase, dhun pati thaki ase, ghor mati thaki na, etia moi ke enia kuri thaki ase. Moi la struggle tu moi tahan ke nakoile, apni tu moi ke ekbar uthai dibole ase. Moi apni ke biswas ase kuri na fight kuri na ahi nisna. Ami khan la Christian life etu mongso te bi free nahoi na, halka nahoi. Atma te bi halka nahoi. Etu karne aji ami khan etu olop testimony loi na apni khan ke bi encourage kuri ase. Etu logote ami khan Bible aji sabole mon thaka tu moi uphale iphale verse anibole, aji tu inia anibole mon nai. Hoile bi ekta story te moi khan focus kuribole mon ase. First Samuel book, chapter 25 te sai dise koile tu, ami khan tate David, I mean, First Samuel chapter Abigail aru Nabal laga etu la story moikhan sabole mon thaki ase. Dusra alag te uphale phale jabole mon nai koile bi aji tu etu la te sabole mon thaki ase. Etu karne apni khan sob manu nijor nijor la Bible tu khuli na sabole dibole karne apni khan ke bi koi dia ase. Moi ekta ekta para enia verse tu puri kene tu najabo. Koile bi ami khan alag alag enika nijor nijor la Bible te ba sai kene jabo de. To etu la story de Nabal aru Abigail para start kuri ase. Hoile piche tu, etu piche de Abigail aru David ekta hoi jai laga. Etu kinika koina hoi jaise? Ekta family de kina hoise, kina hoise? Etu ami khan la spiritual life la journey bi olop etu comparison kuribole mon lagi ase. Nabal koina etu Bible te para bi sai jaise koile tu ami khan tate para dikhi ase. Nabal la naam la meaning tu fool na, fool koina thaki ase. To Hebrew laga ami khan etu tu Nabal koina etu Bible te saise koile NABAL koina Nabal ena thaki ase. Ami khan dictionary sai jaise koile Hebrew te tu NABHAL etu koise koile tu fool or miser, miser, kanjus kure manu, etu enika koi thaki ase. To etu plural form tu miser, kanjus manu ase koine etu Nabal la meaning etu koi dia ase de. Abigail, Abigail la meaning tu joy of the father na, baba la khushi na. Ami khan baba ama khan shadi kuri thaka khan bacha kunba la opor te ekta mon khushi thaki tu na, etu la related te baba la khushi, joy of the father. Hebrew te etu Abigail la naam tu ami khan etu te Bible te dikha tu ABIGAIL ena dikhi ase. To ami khan Hebrew te sai jaise koile tu AVI hyphen GHAYIL, Abigail na ena khan thaki ase. To etu laga naam te para ulai na etu Abigail aru Nabal etu la koi dia ase. King David la tu moi etu nani hoise aji tu. Etu book of First Samuel. Samuel tu etu ki ase, kun ase na koise koile tu tai tu ami khan sob jane ase. Eli laga ekta student thakise. Eli tu kun ase koile ekta prophet. Israel la time te. Enika koi Eli muri piche te etu Samuel hoi jai laga. Samuel etu ulai, Samuel para carry on kuri laga ase. Samuel etu kun ase koise koile tu Hannah laga bacha. Hannah tu kun ase? Tai tu bacha na thaki na bishi deri thakise to na. Bacha na thaki na thaki na Isor para, Isor logote Hannah tu Isor logote kandi kandi na mangi thaka laga bacha ekta chokra. Tai para Hannah para Isor logote koise, "Isor, apni para moi ke bacha dise koile tu, etu bacha tu apni laga kam karne apni ke dedicate kuri dibo," ena koina tai pratna kuri thakise. Tai etu pratna kuri time te prophet Eli tu Hannah logote, "Oh maiki, apni kile nisha kuri ase?" Tai la bhabna tu nisha kuri ni Isor la age te ahi kandi ase la bhabise to. Hoile bi Hannah tu ta la mon te, "Moi tu Isor, moi tu bacha karne ena mangi ase," ena kuri tai tu mon dukh kuri pratna kuri ase to. Na, kile koile ta la mota tu duita maiki loise. Ta la mota tu duita maiki loise, ekta maiki tu bacha khan bishi thaki ase, bacha bishi thaki ase, hoile Hannah tu bacha thaka nai to. Aru tai tu mon di pra, atma di pra, mongso di pra, tai Isor logote pratna kuri ase. Ena kuri etu Samuel paise. Samuel la meaning tu ki ase koile, "I ask," moi mangise. Na, for example, etia Bethlehem, house of the bread. De, house of the bread. Kile house of the bread ena koi thaki ase koise koile tu, Jisu tu tate pra janam kurise to. Na, Jisu Bethlehem te janam kuri karne ami khan prithibi etu te ami khan ke ekta salvation dise to. Tai logote bi ami khan ke zinda laga kotha khabole dise to. Na, etu Holy Bible ke janibole dise to. That's why it is called house of the bread. De, Bethlehem means house of the bread. Etu apni khan bi jani kena rakhi dibole karne etu Bible la meaning bi olop koi dia ase. Etia etu ami khan etu laga sai jaise koile tu Samuel tu prophet ekta. Tai pra ye etu Samuel la book te sai jaise koile Israel manu khan 300 years Egyptian, Egypt te dukh kuri thaki kena Moses te, Moses pra loi na tahan ke Canaan te pra loi na ahi piche te etu Israel manu khan pra raja mangise. Raja mangi time te prophet Eli thakise, Eli piche te etu Samuel aise. Samuel logote pra ami khan sai jai ase, etu history saise koile King Saul. King Saul tu Isor pra chunise hoile bi King Saul tu Isor ke, Isor ta la mon te pra Isor ke mani, tai Isor ke olop disobey hoise na. To etu karne ki hoise, Isor pra, King Saul pra Isor ke, Isor la kotha namane karne King David ke anointing kuribole karne Samuel ke pathai thaka la ami khan jai thakia jani ase. Aru King David tu etu tu Jesse la line te. Aru Jesse etu kun ase koina ami khan history lifeline sai jaise koile tu Jesus tu etu Jesse la generation te para ahi kena thaki ase. Prithibi etu te. De, Jesus la generation, forefather, forefather na sai jaise koile tu Jesus tu etu Jesse, David la baba, Jesse etu la generation te ahi kena thaka la ami khan dikhi ase. Etia etu Nabal aru Abigail tu kun ase na koise koile tu, Nabal tu ekta dhuni manu. Tai tu dhuni manu, aru tai tu 3000 sheep aru 1000 goat. Means poila tu sheep, saguli aru kina kobo, sheep ke tu Nagamese te kobole diktar pa ase. To sheep aru etu goat palia manu, aru tai tu dhuni ekta manu na. Tai tu, tai la etu, tai la etu saguli khan, tai laga janwar khan tu, tai etu pali thaki ase. Pali thaka tu, tahan Israel manu khan tu inya hillock te loi jai. Pahar, pahar te loi jai rakhi thake. Pali thake. To etu la homai te, etu pahar te moi khata kuri koi dia ase de. To etu khata, I mean, etu pali time te David aru tai la manu khan tu etu Nabal pra kote etu pali ase, etu jaga te thake. Aru etu King David la manu khan thake jaga te pra ekta bi saguli nahoile bi tai pali thaka janwar tu naharai, hodai rati din te bi inia ekta wall nisna khara kuri na tahan etu Nabal laga sheep khan ke bi protect kure, manu khan ke bi protect kuri na ase. To etu Carmel te rearing sheep sapha kuri laga wool ulai to, tahan to na wool ulai laga etu la season te, aru etu wool ulai la season te mari kene ena khai na servants khan ke bi khilai na party kuri na la time te David pra koise, moi ena hunia tu Nabal la ghor te ena ase, etu karne apni khan jabi. Moi David pra he salam patha ase, apni la ghor te, apni logote, apni la family logote, enia koina salam dia ase, enia koina kobi koina moikhan verse 6 te sa ase. And thus you shall greet him, "Peace be to you and peace to your family, to your house and peace to all that you have." Ena koina, etu moi la naam te pra salam dibi de, ena koina, David pra tala manu ke Nabal logote pathai thaka la thaki ase. Hoile piche te Nabal manu, Nabal laga etu kotha loi manu ahi kene punchi time te, Nabal ke koi time te ki koise Nabal pra? Nabal answered David's servant, "Who is David? Who is the son of Jesse? There are many servants these days who are breaking away from their masters. Shall I take my bread and my water and my meat that I have killed for my shearers and give it to men who come from and I don't know where?" Ena koi ase. Etu David tu kun ase? Jesse la bacha tu kun ase? Aru tai kun ase? Ajikali tu manu ghor te thaka manu khan tai laga master logote pra polai jai ni ena ena ase. To moi cutting thaka laga, moi party kuri thaka la, moi la manu khan ke khilai thaka la, ki kule tai ke dibo? Ena koina etu kotha tu koise. To etu ketia etu kotha tu hunise, David la manu tu David logote jai na koise. David la manu pra etu jai na David logote koi time te David tu gussa uthise. Kile koise koile tu tai David aru tai la David manu khan tai tate thaka tak tu etu sheep khan, etu Nabal laga janwar khan tate pale tak tu ekta tukra bi dukh aha nai tai khan logote. Na hoile murai khai dinai. Na hoile dukh sukh aha la sob te tai khan pra wall nisna day and night khara kuri na tai khan ke modot kuri thaka la thaki ase. Hoile bi Nabal pra etu kotha koi na pathai time te David tu gussa uthise aru tai 400 men, tai laga soldiers, 400 men ready kuri na jabole karne Nabal laga family tu etu rati pra khatam kuri dibole karne tai tu manu tu ready kuri na ulai na ahi thakise. Aru 200 he etu tai khan thake jaga te rukhibole dise. Titya ekjon manu pra he Abigail logote ahise, Abigail logote ahi ni na koise. David pra he messenger ekta pathai na Nabal logote, ami khan la master logote inia pathaise. Hoile bi dibole la badli, modot kuribole la badli, khilabole la badli, moi laga master tu inia ena kotha koise. Aru moi khan titya tai logote thakise. Oko bi dukh sukh thake nai koina moi khan etu verse 14 te pra sai, 14, 15 te pra sai jaise koile tu, ami khan tate paribo, saibo. Verse 15 te na saise. "Yet the men were very good to us and we suffered no harm. We did not miss anything when we were in the fields. As long as we were with them, they were like a wall to us both by day and by night. All the while we were with them keeping the sheep. Ina koina verse 15 te pra, ina verse 15, 16 te pra ina koi laga. Itu Abigail logote itu kotha tu koi dishe. Titia itu Abigail pra hunishe. Abigail pra ki koishe? Abigail pra jaldi tai 200 loaves na ruti banai thaka. 200 loaves, two skins of wine and five sheep already prepared and five sheaves of parched grains and five cluster of raisin and 200 cakes of figs and laid them on the donkey. Titia itu servant pra ahina Abigail ke koishe, jaldi tara tari kurina Abigail tu itu saman khan tayar kurishe de. Apni khan 1 Samuel chapter 25 verse 18 te pra puri jaishe koile tu sai jabo. Aru tai pra koishe itu saman khan tu sob bi gada la opor te rakhi na, apni khan age jabi, moi apni khan ke khetabo. Ina koina Abigail pra ina koi jai thakishe. Jai thaki time te nodi te log pai thaka ami khan dikhi na thaki ase. Titia Abigail pra aishe, David ke log pai la moikhan dikhi ase na. Verse 20 te pra sai jaishe koile tu, David and his men came down towards her and met her. Ina koina moikhan saishe. Aru David pra ina koina David logote, David aru Abigail kotha koi la moikhan sai ne jaishe. Jai, itu laga niche te sai jaishe koile tu dikhi jabo. Titia Abigail pra David aha la dikhishe, Abigail tu jaldi David la age te namai na bow down kurishe. Tai la matha tu niche kurishe, tai la face tu niche kuri na, tai King David logote ina koishe. 24 te saishe koile tu, she fell at her feet and said, "On me alone, my Lord, be the guilt. Please let your servant speak in your ear and hear the words of your servant." Ami la opor te he itu galti dibi. Aru apni moi ke kotha kobole karne humai dibi. Ami la kotha tu apna kan bitor te jabole dibi. Ina koina Abigail pra itu King David logote mangishe. Let my Lord regard this worthless fellow Nabal, for as his name is, so he is. Nabal is his name, and folly is with him. Ina koina koishe na. To verse 25 te koishe, apni itu Nabal pagla laga kotha tu nahunibi na, tai la naam nisna tai tu pagla ase. Enia koina ami itu short pra koi dia ase. Nijor nijor la Bible tu apni khan pra nijor nijor la kotha te pra puribi na, hoishe koile bhal pra apni khan understand kuribole paribo. Ami hoile bi, but I, your servant, did not see the young man of my Lord whom you sent, na koishe. Titia apna manu aishe, itu time te moi apna manu aha tu dikhe nai, enia koi koishe. Itu karne tate ami khan sai jaishe koile tu, Abigail aru King David tai jun kotha pati kuri na thaki kena piche te last te ki kuri na aishe moikhan saishe koile tu, Abigail tu ekta bishi wisdom maiki, ekta bishi gyan buddhi thake maiki hoi karne ki koishe, verse 26, 28, I mean 28 te sai jaishe koile, "Please forgive the trespass of your servant." Apni laga servant laga galti tu khamai kuri dibi. For the Lord will certainly make my Lord a sure house. Kile koile tu moi la Isor tu apni laga ghor tu safe rakhi dibo, dangor rakhi dibo. Ena, because my Lord is fighting the battle of the Lord, and evil shall not found in you as long as you live, na koishe. Kile koile apni tu biya karne larai kuri na bera ase, etu karne Isor tu apni ke long life rakhi dibo, apni jibit thaka tak tu apni ke bhal rakhi dibo. Inika, ina koi thaki ase. If men rise up to pursue you and to seek your life, the life of my Lord shall be bound in the bundle of the living, in the care of the Lord and your God, na ase. Titia manu, biya manu khan pra biya bhabna loi na apni la life te lobole karne ahibo, etu time te Isor pra tai khan la life apni karne loi dibo. Inia la hisab te pra wisdom thaki manu ekta ama pra inia koishe. Inia koina etu ami khan inia puri jaishe koile tu tate bhal pra ami khan jai ase, sabole pai ase. To etu laga kahani inia koi jai laga ami khan sai kena piche verse 32 te ahi jaishe koile tu David pra inia koishe, "Blessed be the Lord, the God of Israel, who sent you this day to meet me." Isor laga, Israel laga Isor ke bless dia ase. Kile koishe koile tu, tai pra aji ami ke log kuri dibole karne, apni ke pathai karne. Kile koishe koile tu, David tu tai tu Nabal laga family tu mota manu thaka tu sob manu etu rati te murai dibole karne tai plan kurina ahishe to. To etu tu ami khan ena puri jaishe koile tu, "You have kept me from this day from blood guilt and avenging myself from my own hand," ena koi ase. King David pra Abigail ke koa tu, apni aji moi ke ahi log kura tu, ami la hath te pra galti kuribole thaka, khun phelabole thaka, manu la jivan lobole thaka, apni pra rukhai dishe, enika koina thake. Ami khan etu sai ase. So for as surely as the the Lord, the God of Israel, live, who has restrained me from hurting you, unless you have hurried and come to meet me, surely by morning there will be no one left to Nabal as much as one man." Na, tai tu, David tu tai la manu khan sob bi tayar kurina ahishe toh. Nabal la khandan pa tu sob manu ke morai dibole karne aha. Hoile bi Abigail ekta ama wisdom thaka, Isor jana manu ekta ama thaka karne tai kinika kurina Nabal la khandan, Nabal laga manu khan ke save kuribole parishe, ami khan etu sabole pari ase. Etu piche te Abigail tu David logote kotha kurina, tai ki ani dishe, etu loina David ke aru tala manu ke dina, tai tu ghurai dim ahishe. Titya Abigail tu ghurai na ahishe, Nabal tu raja la ghor te thaki nisna party ekta dangor nisha lagina pagla kurina ahishe. To etu karne Abigail tu etu la rati tu Nabal ke eku bi nakoina khumawole dishe. So, moikhan verse 37 te saishe koile, "In the next morning, when the wine has gone out of Nabal, his wife told him these things, and his heart died within him, and he became a stone." De, titya kali morning te, morning hoi jaishe, titya etu nisha la tu khotom hoi jaishe, Nabal tai la maiki Abigail pra, Nabal pra ki kurishe, David logote ki kurishe, etu samjhai dishe. Titya Nabal pra etu hunishe, tai laga mon tu, tai tu jibit thaki ase, hoile tai la mon tu muri jai laga, pathor nisna hoi jai laga, etu moikhan dikhi ase. Verse 37 te bhal pra apni khan la kotha pra nijor nijor pra puribi. Inia hoina, about 10 days, 10 days later, the Lord strike Nabal and he died. Titya Abigail pra King David logote kinika kurina, King David la hat te pra Nabal ke save kurishe, etu Nabal hunishe, tai la mon tu ekta pathor nisna muri jaishe, tai la mon tu muri kena tai tu pathor nisna hoi jaishe. 10 din piche te Nabal tu Isor pra tai ke tai la life tu loi kena jai laga ami khan etu dikhi thaki ase. Titya verse 39 te sai jaishe koile tu, titya David pra Nabal murishe koina hunishe, etu time te David pra ena koishe, "Blessed be the Lord who has avenged the insult I received at the hand of Nabal, and he has kept his servant from wrongdoing. The Lord has returned the evil of Nabal on his own head," ena koishe. Isor la naam ucha kuri ase, kile koile tu, Isor pra Nabal tu moi ke insult kurishe hoile bi moi la badli Isor pra he, moi la badli Nabal la opor te tai pra ha etu justice kuri dishe, inia koina na. Tai laga nijor biya kam tu, Nabal nijor la biya kam tu, tai nijor tai la opor te ahishe. Isor pra moi la revenge kuri dishe koina, Isor ke thanks di kena ami khan dikhibole pai ase. Inika kuri kena, na, King David pra Abigail ke manu pathai kena Abigail logote pathaishe, ena koina Abigail logote, "Abigail, ami khan apni ke lobole ahishe," ena koina moikhan ena sai jaishe koile tu, ami khan etu puribole paribo. "Ami khan apni ke lobole ahishe, moi la King David pra apni tu tai la maiki kuri dibole karne," ena koina loi kena jai laga ami khan dikhi ase. Itya ami khan etu la Nabal aru Abigail la life te sai jaishe koile tu, dhun pati bishi thake karne Nabal tu ekta pakla, tai la naam hisab te hoi jaishe to na. Aru prithibi te thake time te ami khan sob manu ami khan la naam thaki ase. De, ami khan la naam thaki ase. Kunba tu bishi bhal la naam meaning bi thaki ase. Kunba tu ami khan akari akari great great parents khan head hunters thake karne etu la hisab bi mati na. Kunba tu mongso etu te ami khan etu la guts na etu laga angwa ka koise ma kotha te. Etu bukhibole napari kena bimar bi thaki jai laga bi thaki ase. Ami khan la great great parents na hoile bi ami khan la parents khan bhal kam kuri karne ami khan la opor te ami khan la naam identity etu mati thaki ase. Apni la naam tu kinika ase? Ami la naam tu kinika ase? Mongso etu te society te thaki time te ami khan tu etu la expectation te thakibole pari ase nai? Na ami khan bi Nabal nisna pakla hoi thaki ase. Ami khan la naam tu bishi dangor hoile bi ami khan mongso te bi pakla, atma te bi pakla hoi thaki ase. Nabal tu tala naam la meaning he pakla ase, to tai tu pakla he thaki ase de. Kile bishi bole tai tu dhun bi bishi thaki ase, aro nisha pani bishi khai thaki ase. To etia ami khan etu te sabole mon thaka to, dhun pati manu hobi, nathaka manu hobi, nisha pani khai kena pakla hoi thaki time te right decision lobole napare. Ulta etu nisha pani para ami khan la gao bi biya kuri de, aru ami khan la mongso te bi, ami khan la co inter relationship etu bi biya kuri de. Etu karne para tak ami khan nisha pani etu nakhabole karne sista kuribo. Mota hobi, maiki hoile bi ami khan etu sista kuribole karne para tak etu try kuribole karne pratna kuribo. Etia ami khan etu la situation te sai jaise koile tu, ami khan etia nisha pani nakhai koile bi ami khan na, ami sob bi jane ki, ami sob bi experience kurise ki, enika ekta etu phutani laga nisha pra ami khan Christian manu khan la life aru spiritual bi bishi ami khan blockage kuri thaki ase. Etu karne apni tu aji hosa pra apni ke ena question ekta kuribole mon, ami ke ekta question kuribole mon tu, apni tu ki la nisha ase? Nisha pani, hosa pra nisha pani khai nisha ase na, na ami khan Christian ase koina pratna tu kuribole pari ase. Ami etu kam kurise, etu church te bi moi ena kam kurise, society bi ena kurise koina, etu leadership laga etu phutani la nisha pani kuri thaki ase. Ami khan sob manu ekbar nijor nijor la life tu ekbar recheck kuribo de. Abigail, Abigail tu ekta the joy of the father ena koi thaki nisna. Tai tu ekta ama ekta maiki thakishe. Tai laga bhal kam karne tai Nabal ke bi aru tai la khandan ke bi save kurishe. Etu nisna tai pra King David logote bhal ekta kotha kuri kena Isor pra King David ke bi modot kurishe na. To tai ekta widow hoi jaise, King David pra etu Isor laga favor tu Abigail ke thaki karne King David tu aru Abigail ke loi kena tai la maiki kuri la ami khan dikhi pai ase. Ami khan maiki manu khan, ama khan bi aji tu bishi thaki ase, aru shuali khan bi bishi thaki ase, aru bacha khan bi etia growing stage khan bi bishi thaki ase. Ami khan sayings ekta thaki ase English proverbs pra, "An education for a man is just for himself, but an education for a woman is for a nation," ena koi thaki ase. Mota manu education tu tai karne, tai karne he ase. Hoile bi ketia ekta maiki education pai jabo, tai etu tai laga nation karne ase. Nation tu kote pra ola ase? Maiki. Shadi kuri piche te bacha. Na, bacha khan logote tai good education dia ase. Etu pra he education, etu pra he ghor te pra he family te pra education di kena society te jai ase. Church te jai ase. Nation te represent kuri jai ase. Etu karne ami khan maiki khan, ami khan la etu wisdom tu mongso la ase na atma la ase, etu bi ami khan sabole mon ase. Etia ama khan, buri ama khan bi bishi thaki ase, apni khan experience kuri na aise. Apni ama kuri na bacha khan ke pali na ahi time te, apni tu kinika kuri na apna bacha khan ke brought up kurise? Apni mongso mongso te pra shikai na khan ke uthai dise na, atma bi, pratna bi, suku pani laga, gire laga, etu bi bijon dali na apni uthai di na, apni bacha khan ke sai ase. Etu bi apni khan bi, apni khan bhal kam kuri na ahi na aji apni khan etu bhal la kam laga fruits, phal khai thakishe koile aru Isor ke thanks dibi. Apni laga nati nati khan karne pratna kuribi. Jodi apni ama ekta kuri na ahi time te apni etu atma laga etu bijon dhali bole para nai. Mongso mongso te pra he kotha ta khan ke shikai thaki na ahishe koile Isor logote maaf mangi na apni laga bacha laga bacha khan nati nati khan karne blessing mangi dibi. Etu bi apni khan ke bi encourage kuri ase. Apni ekta buri ama hoise, apni ekta baba hoise, apni bishi experience hoise koina manu khan ke hisab na kurina, "Eh, tai ena lagile ki?" Ena koina apni la mon te pra etu bhabna thakishe koile, etu tu Christian manu la name same nahoi. Etu tu spiritual, Christian manu la spiritual laga armor nahoi, etu tu dress nahoi. Etu karne etu thakishe koile ami khan etu charibole karne start kuribo. Etia ami khan spiritual life te jai khan bi, etia move kuri khan bi, nahole bi etia chukri khan, chutu chutu khan bi, apni khan spiritual life te aha khan bi, ami khan Christian la life, it's not an easy road. Na Christian, it's not an easy road. Ena koina ami khan hymnal te pra pai ase. Rasta etu tu sosta la rasta nahoi, ena koina koa nisna. Ami khan atma laga Christian la life etu bishi dukh ase. Mongso phale bi dukh ahe, atma phale bi dukh ahe. Etu karne ami khan la past life tu kinika kinika thakishe koile bi Isor pra ami khan ke morom karne ami khan ke changai dina aji jibit kuri thaka la etu bhabna kurina. Ami etu kam kuri na aise, etu karne moi phutani kuri koi thakile bi kam nai. Etu pra moi ekko bi gain na kuribo. Moi la bhabna tu. Aru moi hodai bhabna kore, moi ki past experience kurise, etu pra moi bi bhal bi shiki loise, mongso te bi, atma te moi etu bi bhal shiki loise, ena kurina. Moi tu humble kurina, moi la steps tu age age jabo. Kile koile tu, ami khan la purpose Isor pra prithibi etu te patha tu, apni laga soul etu, apni la spirit etu save kuribole karne ami khan ke pathai thaki ase. Aru apni khan mission etu pathai la te, ami khan tai la kam kuribole karne alag alag pathai thaki ase. Etu karne apni ami tu Isor logote, Isor apni tu ami karne prithibi tu janam kuri moi ke patha tu, moi tu apni la mission etu tu kam kuribole pare ase na, apni la purpose etu tu fulfill kuribole pare ase na koine. Ketiaba tu apni khan nijor apni khan ke hudi na nahobe. Moi tu etu hudi thake. Moi Isor logote pratna kuri thake. Isor, apni pra jodi moi ke etu dunia te, prithibi etu te janam kuri patha la, etu mission complete kuribole napai thakishe koile, long life dibi. gyan buddhi dibi. Itya bi moi Isor logote mange, spiritual laga knowledge, spiritual laga wisdom moi ke khuli dibi. Inia koina moi ke apni ke itu Isor laga kotha tu kiman moikhan puri ase, iman notun notun moikhan ke shikai de. Ami khan itu Genesis to Revelation purishe, moi 10 bar purishe, itu koi thakibole kam nai. Hoile kiman moikhan pratna kurina kiman puri ase na, notun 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 moikhan ke itu shikai dia ase de. To itu la meaning tu ami khan la spirit bi grow kuri ase. Ami khan la kiman ami khan spiritual te grow kuri ase, iman moikhan mangso te bi humble, nomro kuribole shikibole pari ase. Hoile bi ami khan spirit tu grow kurina ami khan mangso te ami khan itu grow na kurishe koile itu bi biya ase. Itu karne ami khan Christian khan toh parallel jabole karne sesta kuribole lage. Atma te kinia bhal ase, itu nisna mangso te bi bhal kuribole karne sesta kuribole karne. Itu aji rati Abigail, Nabal aru David, itu la life loina ami khan shikibole pari nisna. King David tu tai tu khata manu ase. King Saul tu tai tu fit for. Hoile bi Isor pra King Saul ke anoint kurishe, hoile bi tai pra King Saul pra Isor la kotha naloi karne King Saul tu Israel manu la opor te king kuri thakishe koile bi Saul thaki thaki kena Isor pra ye Samuel ke pathai na King David ke anointing di nisna. Ami khan ketia ami khan atma te ami khan proudness ahi jabo. Mangso te ami khan ketia proudness ahi jabo. Isor toh ami khan ke najani kena ami khan la itu crown, ami khan la blessings itu namai na thakibo. Inia kurina piche last te toh King Saul toh death tai la mura bi bhal pra namuri thaka la ami khan dikhi ase. Itu karne ami khan hodai din pratna kuri thakibo lage. Aru apni khan kunba tu ama khan kunba khan tu pratna bi kuribole pare. Aru kunba tu nakuri thakibole pare. Moi tu moi la muri la din karne bi pratna kuri thake. Isor, moi la muria din tu bhal rakhi dibi de. Ami ke sorom khilai namurai dibi de. Ami la jiban tu khotom kuri de. Hoile bi apni laga icha rakhishe koile moi la muri la din de ami ke sorom nakhilai na bhal pra murai, moi la life tu khotom kuri dibi de koile moi itu bi pratna kuri thake. Itu 5 years ami age te koi nisna hostel khuli la story koi la homai te moi hostel khuli la sal te pra depression te jaise. Problem ekta karne. Hoile bi moi bishi mentally, emotionally, physically, financially bishi struggle kurishe. Isor logote bishi fight kure. Ketiaba tu itu bhabna hatabole karne ekta kiba kam kuri sabo, itu kuri sabo, itu kuri sabo na. Bishi nijor occupied kuri rakhibole karne bishi chesta kuri kena aise. March, in the month of March this year, between 15 aru 20 la majot te ekta moi itu pratna kuri ase, Isor, ami depression te jai laga itu result tu moi ke janibole dibi. Apni pra moi ke sapna te dekhai ase, hoile bi itu truth tu moi ke hid kuri karne, lukai di karne moi ke kotha koi dibi. Ina koina pratna kuri thake. Moi itu depression lobole napare hoi jai ase, itu karne moi ke truth tu reveal kuri dibi, ina koina pratna kuri aha tu March mohina te itu laga hunishe, truth hunishe. Aru moi laga sapna Isor pra moi ke dekhai rakha itu khan compare kurina aha tu, itu manu tu moi ke hosa kotha tu lukai thakishe. Moi tai ke tu maaf kuri dishe, Isor logote pratna kuri diye. Tai ke maaf kuri dishe. Ina kurina this year March itu tai laga itu khobor huni dishe de, moi la ekta mon bhari thaka, depression te thaka ekta ulta kandibole la nahoi na khushi pa. Moi itu didi ke koishe, "Didi, khushi paishe de, apni pra itu moi ke khobor dia tu." Moi 5 sal itu, 5 years moi itu mentally, emotionally depression te jai na itu fight kuri thaka, aji moi ke itu khang tu halka kuri dishe de. Isor ke thanks de, ina moi tai ke ina hoishe. Moi tu apni tu itu huni na mon dukh hobo la, apni tu kandibo la hoishe lo, ulta apni tu alak hoishe de hoishe. Moi itu karne bishi atma bi dukh pai dishe, mangso bi bishi dukh pai dishe. Aji itu truth jane karne bishi khushi paishe, ina koi nisna. Ami khan ketiaba tu mangso te bi atma bi bishi dukh la din bi ahe hoile bi, ami khan Isor ke nacharibo de. Ami khan la dukh la din te hoishe koile bi, Isor ke nachari na ami khan Isor logote hodai thuring thakishe koile tu, Isor pra ha koina dangor ina ani na dekhaishe koile bi, chutu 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 tu pra ami khan la problems khan tu solve kuri dibo. Ami khan laga dukh itu tu solve kuri dibo koina moi ina biswas ase. Apni khan la life te bi Isor pra alag alag chamatkar kuri thakibole pare, itu karne Isor laga naam uncha kuri la opor te ami khan aji rati ina pratna kuribole mon ase. Sob manu suku bon kuribo. Ami khan la life itu journey ahe la homai te apni tu kinika kam kuri na aishe. Ami khan ek bar nijor nijor la life sabole mon lagi ase. Ekta ama thakishe, etia tu buri la life tu jaishe, apni tu, apni la wisdom, apni la kotha pale pra family logote na hoile bi mota apni duijon jhagara sagra bi kuri thakibole pare, Isor logote maaf mangibo. Aru ami khan chukri khan, aru bacha khan, etia thake khan bi, ami khan bi etu Isor logote wisdom mangibo. Aru ami khan la spiritual life journey te, ami khan poila eneka eneka experience thaki ase, etu karne ki tai ki ki kuri thakishe koile bi ena mon te pra phutani laga bhabna na hoile bi ena bhabna khan thakishe koile Isor logote ami khan maaf mangibo aji rati. Aru ami khan la spiritual journey etu te Isor pra madad kuri dibole karne moi khan prarthana kuribo de. Kile koile to Isor logote pra, Isor la kotha pra koi koa, moi khan logote koa to tai logote mangibi, tai pra dibo. Tai laga dorja tu knock kuribi, tai tai la dorja tu khuli dibo ena koa ase. Bisaribi, apni khan pabo ena koi moi khan ke koa ase. To aji ami khan prayer home te alag alag burden loi na ahi ase. Kunba tu drugs addict te pra apni khan addiction etu tate pra charibole mon karne apni khan, moi drugs khai thakishe, moi modu sudu khai thakishe, moi etu restoration healing lagi ase, ena koina mangi kena aha manu bi thaki ase. Isor logote mangibi. Apni chari ase hoile bi ketiaba toh mongso te thaki ase, ketiaba toh turkey ahi thakibo, apni khabole mon ahi thakibo, Isor logote takat mangibi. Ami khan biswas kuri manu khan aji rati ekjon ekjon karne prarthana kuribo. Ami khan biswas se ketiaba toh ami khan la spiritual life journey te ami khan na kuribole la thaka bi kuri thakibole pare. Isor logote maaf mangibo aru tai laga spiritual wisdom understanding mangibo de ami khan. Aru aji rati Isor la kotha kinika hunishe, etu hisab te pra apni aru ami nijor nijor laga faith life etu retrospect ekbar check kuri nijor nijor ekbar prarthana kuribo. Sob manu mili prarthana kuribo. Praise Lord, praise Lord, praise Lord. Hallelujah, hallelujah. Sorgo te thaka Prabhu Jisu, apna naam ucha kuri di ase de. Ami la bhal karne nahoi de, apna bhal karne ase. Ami laga dukh sukh manu khan najani kena thaki ase. Hoile bi Isor apni tu dekhi ase. Ami kinika kurina mentally, emotionally, physically kinika kurina dukh pai jaise. Hoile bi apni tu ketia bi moi ke chara nai Isor. Etu la homai ke bi apni hodai moi ke morom kurina thaki di karne, apni la morom hodai moi ke rakhi di karne apni ke thanks dise Isor. Oi, ekta la homai te taka poisa karne bi dukh kurina ahishe. Dawai tak bi kini khabole la na thake la homai bi ahishe. Hoile bi moi Isor, moi apni logote by faith, moi apni logote biswas kuru. Isor, moi la bimar etu tu, moi etu bimar ase koi kobole na parishe hoile bi, apni he moi la bimar etu jane ase. Moi hospital te jai ekta piece dawai kinim khabole na parishe hoile bi, apni tu moi la healer ase koi moi by faith pra Isor apni logote mangi, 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 mangi kena ahi logote apni pra moi ke changai di karne apni naam ucha kuri di ase de Isor. Etu nisna etu laga homai de, etu prayer home te ahe manu khan alag alag apni pra takhan la life te alag alag chamatkar kuri thaki ase. Aji rati restoration lagi thaka manu khan ke apni pra restoration dibi de. Financial breakthrough dibi de. Emotional breakthrough, healing, mentally healing apni pra takhan ke dibi de Isor. Ami khan aji rati Nabal, Abigail aru David laga kisa huni nisna Isor, ami khan la naam hisab te pra life etu jibit kuribole, ami khan thakibole najani thakishe koile, ami khan ke maaf kuri dibi. Aru apni laga wisdom aru understanding, spiritual wisdom, understanding, knowledge etu ami khan ke grant kuri dibi. Mongso prithibi etu te society logote thakila homai te, family logote thaki time te, ami khan kinika kuri thakibole lage, apni ke pra moi khan ke wisdom, knowledge, understanding grant kuri dibole karne etu bi apni logote prarthana kuri ase Isor. Ami khan la spiritual life journey etu te Isor, ami khan ke hodai din nijor nijor prarthana te dangor kuri na, wisdom, knowledge etu thuri kena life etu handle kuri jabole karne apni pra moi khan ke madad kuri dibi. Prithibi etu te thakila homai te Isor, sob manu Christian manu ase, biswasi manu ase koishe koile bi, apni pra atma laga wisdom na khuli dishe koile tu tahan na bujhe, ami khan na bujhe. Apni pra atma laga suku na khuli dishe koile tu ki ahibole ase etu na bujhe laga. Bishi nijor nijor la dhun pati opor te biswas kurina phutani kuri manu bi thaki ase. Kotha kobole pare ase, tahan likha pura ase koina, nahoile tahan thake manu ase koina phutani kuri manu khan bi thaki ase. Isor, apni pra etu bi maaf kuri dibi. Kile koile ami khan sob manu na puja manu ase. Aji rati ami khan apni laga kotha huni nisna, ami khan la biswas te bi, aru ami khan la life te bi, apni pra ekta miracle kuri di kena apni laga purpose ami khan la life te tu understand kuribole paribole laga apni pra wisdom, knowledge khuli kena moi khan sob manu ke dibi de koina. Jisu la naam te pra apni la kotha koi la opor te koi na apni la icha te pra koishe koile toh apni pra bless kuri dibi. Huni manu la opor te bi takhan la biswas aru dangor kuri dibi. Aru takhan apni la opor te biswas kuri thaka aru takhan la aru biswas dangor khuli dibole karne apni pra rasta khuli dibi koina Jisu la naam te pra pratna kuri ase. Amen. Praise the Lord. Praise the Lord. Praise the Lord. Isor la kotha kiman manu ahi hunishe. Apni khan laga biswas opor te, nijor nijor huni la opor te, Isor pra 100, 60, 30 folds blessings rakhi dibo de, koina Isor la kotha etu pra loi kena aha manu sob manu ke bless kuri ase. Amen. Praise the Lord.